Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AO. Time to kick this off. Marco Pluto. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Bounty contract marked. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Enemy team is back in your position. Someone's been through here. Faccio un gage agora. Stai dentro, Freddy? So. Waypoint marked. Move.
que é que tens aí para nós? Munições? Tenho munições, queres? Yeah. Leva um gajo à frente. Está ali. Supply run contract marked. Set to the mine. Tem um sniper também. The enemies in the area. Armor here. Waypoint marked. Move. Hostile attack chopper carrying cash. Shoot it down. Já está aí o helicóptero, pô. Mark some gear. I'll take it. Come on, guys. Eu não diz nada, pô. Não diz, vamos embora. Received and understood. Mark some gear. Field upgrade here. Bounty contract marked. Armor here. I've got that on the spawn. Can you? Yeah. I'll turn to the other class now. Vamos à carga. Vamos, olha, até uma cena boa, dura um bocado de tempo. 10 a 12 horas pelo menos duram. Enemy hero! Bounty target is up, let's get it done. Be advised, friendly position airstrike inbound. Tem gajo. Enemies in the area. Estava aí ou... Não, não está não, acho que não. Airstrike target marked. This is loader 2-0. Good copy. Cluster strike away. Anyone use that? Aí, fui. Já fui.
cima também. Então dá cabo aí, meu. Mark some gear. Altra. É número... Allied cluster strike inbound. Número 2. Passeios de 10 segundos. We're out of time. Scrub the contract. Your teammate has been designated as a high value target. Guard them at all costs. Friendly UAV overhead. I'm driving. Temos o número 2. Ah, mas o gajo está com uma distância do caralho. Um segundo. Já aconteceu isso. Então vai, corta a sua maluca. Tchau. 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 Obrigado.